Ya dai ni anhte hkam la na matu hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, makam masham hte ginra masa ngu ai re ai. Makam masham hte ginra masa ngu ai mungga ga baw jaw da ai. English hku gaw Faith and Context ngu na mying jaw mayu ai hku re. Moi ngai naw kaji shaloi, ngai Manmaw kaw naw, Manmaw kaw nga ai aten hta e, ngai gaw hkai ke grai ra ai, jet tu yu e, parrot grai ra na, yi de sa ai manang langai mi gaw shi hkai ke rim wa ya. Dai hkai ke hpe ngai grai tsawra ai majaw, shi hpe ngai lawng langai mi galaw rai nna, nta shinggan jut kaw e tawn da. Ngai nang ndai hkaja sa ai lam de nga jang mung shi, lam ding yang ngai pru mat wa kaw na bai wa ai ten du hkra shi shaga ngai hpe, dai hte maren ngai nang ndai maga de bai sa wa yang mung shi gaw ngai hpe shaga. Shi hte ngai hte ga gaw n bung ai rai timung, shi ngai hpe tsawra ai lam hpe ngai chye, ngai shi hpe tsawra ai mung shi chye ai. Dai she lani mi ngai grai machyi mat ai, grai machyi mat ai majaw, ndai yubra kaw na pyi n lu rawt mat ai. Dai shaloi e, shi ngai hpe shaga gaw shaga, tam gaw tam na sai, rai timung ngai mung n dum n dam she yubra kaw machyi taw nga. Dai hpang mali manga ya dang na ai shaloi gaw, shi gaw shi hpe bang da ai lawng hpe kawa baw kaw na she, ngai nga ai yup gawk de du hkra shi hkawm sa wa, hkrawp, hkrawp, hkrawp nga shi lamyin mahkret ai nsen na majaw ngai yup ku kaw na ta ndai hku ning rai jahkrat dat ya shaloi, shi ngai na ta kaw lung na, ngai mung nang nhtung de bai mara da rai na, shi nye nhtung kaw nga ai lahkawng ya dang rai. Dai hpang ngai loi mi hkam kaja wa na, ngai shi hpe yu yang gaw myi man ting chyang mang mat sai, shi hkam n kaja. Dai shi hpe ngai shat ni jaw sha, tsi ni jaw sha rai timung, n dep mat sai, shi si mat sai. Rai na ngai grai myit n pyaw ai. Rai shaloi gaw, dai aten hta ngai kadai hte nga ai ta nga jang, hkai hte nga, nye na kawoi hkai. Hkai gaw, ngai hpe hpa baw tsun ai ta nga, "E, Arip e, nang si na malai, hkai ke si kau ya sai," ngu hku na sawn la ga, ngu jang, nye myit hta loi mi sharai la lu ai zawn nga ai rai timung, n ja n hpra myit gaw ngai kaw hkam sha, dai majaw shi hpe ngai, galoi mung myit dum nga u ga, ngu na, anhte nta lakang pawt kaw e, dai hkai ke hpe ngai lup da. Dai kaw na ngai, hkai ngai hpe sharin ya ai lam ndai kaw na ngai chye la ai ndai gaw hpa baw ta nga jang, aw, ngai si na malai hkai ke si kau ya ai. Ngai si na malai Yesu si hkam ai. Aw, Yesu si hkam ai ngu gaw, ngai si na malai shi ngai hpe hkye hkrang la na matu si ai she rai nga ai. Aw, anhte ni gaw ndai wan hte kan grung ai ngarai mung kaw n si na matu Yesu si hkam kaw na, anhte hpe hkye mawai la ai rai nga ai, ngu na, ngai kaba wa ai ginra masa hta hkan nna, hkai ngai hpe tsun dan ai lam gaw, nye a makam masham a matu, galu kaba wa na matu, ngang kang wa na matu, ningpawt ninghpang langai re ai, ngu hku na ngai mu la, chye la, hkawn hkrang wa ai. Dai hpang ya aten gaw, lai wa sai shaning 30 daram na mat sai i, dai gaw, ya ngai dinghku hte rai sai, ma hte rai sai, ngu jang buga kaw na nang Yangon de ngai bungli sa, bungli hta hkan nna Yangon kaw nga ai, ndai aten hta, anhte nta kaw ya hkai ke gaw n nga, rai timung, anhte nta masha ni yawng grai tsawra ai gwi kasha langai mi nga, ndai gwi kasha gaw, shi gaw, ndai kalang lang masha pyi gaw kara raw ai le, dai majaw gwi kaw mung amun kaji kajaw gaw raw ai, dai majaw, ndai gwi mun, ndai anhte masha ladi kaw n shang hkra, anhte kadai rai timung rau ai ni gaw, ndai dun hpe kasut kasat, jasan jaseng galaw ga, ngu tsun na, anhte ma ni hpe ngai sharin ya. Ndai gaw anhte context n bung mat wa sai, ginra masa n bung mat wa sai, nga ai shara n bung mat wa sai, rem ai dusat n bung mat wa sai. Dan re aten hta, ma ni hpe chye shangun ai lam langai mi gaw makam masham hku yu ga nga jang, o, anhte nta ting hkam kaja na matu, marai mi gaw dingye ye jasan jaseng ra ai, ngu ai lam hpe shanhte hpe tsun dan ai lam re ai hte maren, anhte yawng hkra hkye hkrang la ai lam lu na matu, Yesu gaw machyi hkam let si hkam sai, dai hte anhte hpe hkye la ai, ngu ai lam rai nga. Dai majaw, ginra masa gaw galoi mung shi gaw shai nga na, rai timung, anhte makam masham gaw ndai ngang grin nga na matu, du ai shara shagu, hkrum ai masa lam shagu hta, anhte gaw, anhte makam masham hte ndai ginra masa hpe shachyaw nna, anhte asak hkrung lam hta e manu dan ai, lachyum rawng ai, akyu rawng ai, makam masham, hkrung ai makam masham rai hkra, anhte gaw galoi mung shakut shaja ra ai, ngu ndai hpe e hkawn hkrang wa hku re. Ya dai ni, ndai mungga hpe htawn tsun na shaloi, daw masum hku nna hkyen lajang da ai. Langai mi gaw, makam masham ngu ai hpe chyi mi tsun sang lang dan mayu ai. Daw lahkawng hku na gaw, anhte ginra masa ngu gaw hpa baw rai ta ngu ndai hpe ma loi mi sang lang dan mayu ai. Dai hpang daw masum hpang jahtum hku nna gaw, ndai anhte makam masham hpe e ginra masa hte shachyaw la nna, anhte sak hkrung lam hta e lachyum rawng ai makam masham rai hkra, anhte ni shakut shaja na matu, dai ni ya mayat anhte shawa yawng hti mat wa ai, Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 20, 25 hte shachyaw nna, bai matut htawn tsun mat wa na re. Shawng nnan gaw, ndai makam masham ngu ai hpe loi mi tsun sang lang dan mayu ai. Anhte Jinghpaw laika hpe e ga gale, ga gin shalat dat ya ai Doctor Ola Hanson hpe anhte yawng chye na re. Ndai Doctor Ola Hanson, ndai gaw Kachin dictionary nga i, Kachin English dictionary nga, Doctor Ola Hanson galaw da ai Kachin English dictionary kaw yu ai shaloi, makam, shing n rai, makam masham ngu hpe English hku gaw faith, belief, trust ngu na shi lachyum shaleng da hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe anhte ni kamsham ai shaloi e, masha langai hkumhkra mung kamsham ai zawn, ya dai ni anhte ni jawm hpawng taw nga ai zawn, anhte ni uhpung uhpawng hku na mung, amyu masha hku na mung, mungdan hku na mung, anhte ni rau sha nawku ai kamsham ai lam ni nga chye ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ngu shaloi gaw, hpa majaw kamsham ai nga jang, Karai Kasang gaw ga sadi hpe e dung ai, n masu ai, sadi saka kangka ai Karai Kasang re, faithful God, Karai Kasang gaw tisa shi ai, sadi dung ai, n masu ai, ga sadi jaw sai nga jang kangka ai, mungdan jaw na nga jang jaw ai, hkye la na nga jang hkye la ai. Ya mayat anhte hti mat wa ai, Tara Jahprang laika daw kaba 6 daw kaji 20 kaw na 25 hta, ndai Karai Kasang gaw shanhte na kaji kawa ni hpe ga sadi jaw da majaw, nga chyu hte lagat jahku lu ai mungdan de, nhprang sut rai ni nga jang mung hpring re ai mungdan de woi wa na nga hte maren, woi wa ai Chyum laika hpe anhte rau sha hti ga rai nga. Karai Kasang hpe hpa majaw kamsham ai, kamhpa ging ai majaw ma anhte ni gaw kamsham ai, Karai Kasang gaw trustworthy. Anhte Karai Kasang hpe tsun, shi gaw wora ni hpe bai shi htawn hkawm, dai hku mung n rai, grai nan kamhpa ging ai, Karai Kasang gaw kamhpa ging ai Karai Kasang re, anhte hte rau nga ai Karai Kasang, anhte jam jau hkrum wa shaloi, ru tsang hkrum wa shaloi, anhte hte rau rai nga ai Karai Kasang, anhte hpe hkye hkrang la ai majaw, anhte hpe hkye la ai Karai Kasang, ngang grin ai Karai Kasang re ai majaw, jahkring sha pru wa na mat mat ai Karai Kasang n rai, everlasting God, htani htana nga, lungrawk zawn grin ai, ndai Panglai Hkinggau hkan yu shaloi, hkaleng ni hta rai timung, ndai lungrawk ni gaw ngang ngang kang kang tsap jan hkam lu ai, ndai zawn Karai Kasang gaw ndai ngang kang ai, ngang grin ai Karai Kasang re. Anhte matu myit mada shara nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni grai myit kalang lang, nbungli hte bawm sa jahkrat hkrum ai i, hpyen mawdaw ni law law, amyawk ni, amyawk si ni law law sa gap jahkrum ai shaloi, anhte a akyu hpyi ai nsen gaw, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang rai nga, anhte a matu myit mada shara, anhte hpe hkye la na ngu gaw Karai Kasang re ngu hpe anhte kamhpa. sagu rem kaja zawn, shi sagu ni hpe lusha jaw sha ai zawn, bausin makawp maga ai zawn rai na, woi ai sagu rem mung rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte mungkan na hpyen luksuk ni hta grau kaba ai lamu kasa, zaw nawng zaw wa hpe up ai Karai Kasang, hkawhkam ni a hkawhkam, madu ni a madu re ai, ngu ai ndai majaw, anhte ni gaw Karai Kasang hpe kamsham ai lam rai nga ai. Dai gaw makam masham ngu na daw langai hku na tsun sang lang dan mayu ai. Daw lahkawng hku na gaw ginra masa ngu ai hpe ma tsun sang lang dan mayu ai. Ginra masa ngu ai gaw, anhte nga ai ginra, anhte geographical location and social location, anhte ndai gender, anhte num re ai, la re ai, num, ya gaw i, ndai trans ni mung amyu myu, LGBT amyu myu nga ai, ngu jang, ndai makam masham mung amyu myu nga ai, anhte nga ai ginra, ya, anhte nkau mi gaw Myitkyina de nga ai, Manmaw de nga ai, Sammung de nga ai, Hkahku de nga ai, anhte nkau mi Yangon de nga ai, nkau mi gaw Japan kaw nga ai, ndai zawn rai, anhte ginra ni ngai hte ngai n bung ai, mung masa ni mung ngai hte ngai n bung ai, ya dai ni ndai kaw e tsawra hkungga ai hpung masha ni hte rau mungga htawn nga rai tim, nang nye myit masin kraw lawang kata gaw lama mi tsang ai lam nga, dai gaw hpa baw ta nga jang, wan galoi si mat na, internet galoi hten mat na, ndai hten mat jang ngai gara hku mungga bai matut htawn na, ndai hpe ngai gaw galoi mung myit hta tsang ai lam ni nga, rai tim Japan kaw gaw dai tsang yang she tsang na, tsun yu gaw anhte ginra ni n bung ai shaloi gaw, rai na, sut masa ni anhte hta n bung ai, nkau mi ya teng nga jang Myen mung kaw law malawng ndai n hkru n kaja ai lam hpe ninghkap ai re ai majaw, tinang a magam bungli kaw na hkring mat na ndai gawng n chye na matu, bungli kaw na hkring ai hte, ndai tara rap ra ai lam hpe shakut shaja taw nga ai hpunau ni hku nga jang, shanhte ni shata shabrai ni n lu mat sai, bungli ni n lu mat sai, lu na sha na ni yak ai. Rai tim, kaga mungdan hkan na nkau mi gaw grai naw nga mu nga mai ai lam ni hpe mu lu ai, i, anhte social location ni, economic situation, political situation ni n bung jang, anhte ginra masa ni gaw n bung jang, galaw ai sat lawat ni, myit dai mang ai ni mung n bung wa ai ngu hpe mung anhte ni mu lu ai. Kaga, ga shadawn langai mi hku nga jang, legal hte seng ai, tara, ndai tara shang ai lam hte seng ai lam hpe tsun ga nga jang, anhte Myen mung gaw law malawng, ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni, Hkristan ni hkungran ai nga jang, nawku jawng gaw hpung up sara ni hte rai nna hkungran ai nga jang ram sai. Anhte Hkristan ni law malawng yawng ngu na daram gaw, tara rung kaw n sa hkungran ai. Rai timung, sinna mung hkan e ga shadawn du mat wa ai shaloi nga jang gaw, ndai nawku jawng kaw hkungran ai, ndai hpung up sara hte hkungran ai gaw, nanhte shaman chyeju lu hkra, nanhte nawku makam masham nga ai hte maren hkungran ai lam re. Rai tim, tara shang hkra gaw, myu daw hkan ma kaw hkungran ra ai, asuya hte hkungran ra ai nga baw ni bai nga wa. Rai majaw, anhte ginra masa hta hkan nna anhte a galaw ai ladat ni, myit dai mang ai lam ni n bung ai, ngu ndai lam ni hpe tsun dan mayu hku re. Moi de gaw, ndai 85, 86, 87, ndai shaning hkan du hkra, anhte maisak wang kaw nga shaloi nga jang, chyinghkyen nta, ndai kawa shakum hte e shangu galup ai nta kaw nga lai wa. Ya dai ni anhte ni gaw wut dek nta hkan e nga wa sai, htap tsaw nta hkan e nga wa sai i. Rai na, moi de nga jang gaw, ngai nga jang tan 5 du jang she, video ngu ai, Myitkyina de du jang she video ngu ai yu ga ai hku rai nga. Rai timung, n sa jum ga ai, galoi she jum ga ai ta nga jang, ngai daksu pyi naw gaw second year rai jang she ngai ndai TV ngu hpe ta hte sa jum yu. Rai timung, gara hkalup kaw dip jang hpaw wa na ngu hpe ngai n chye. Dai zawn re aten hta, ya na anhte na young generation ni gaw kaji ai kaw na, iPhone, iPad ni hte, smartphone ni hte, TV ni hte, internet hte kaba wa ai, anhte ndai generation ni mung n bung ai, dai majaw anhte ni generation n bung jang, myit dai lam ni mung n bung wa ai, anhte na ginra masa n bung jang, myit dai lam ni mung n bung wa ai. Ga shadawn, Yesu sharin ya akyu hpyi ga, anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, ngu hpyi ai shaloi, ngai Jinghpaw la langai mi na myit hta, ngai shani shagu sha ai lusha gaw shat shap mai ni rai nga. Dai majaw, ngai gaw anhte hta ra ai lusha nga ai, kyu hpyi ai nga jang gaw, shat shap mai hpe myit hta sawn ai. Rai timung, maigan de du mat wa shaloi, Africa na num manang langai hte shaga shaloi gaw, shi matu lusha nga jang gaw, hkai nu she rai taw nga, rice n-gu n re shanhte matu. Dai zawn zawn, Sinna mung na shan hpraw ni na matu nga jang gaw, "Give us our daily bread" nga jang, shanhte matu daily bread gaw, shanhte sha ai pawng mung lama ma she rai na. Dai majaw, anhte ni nga ai ginra ni hta hkan na, anhte myit hta pru wa ai lam ni, myit sawn shachyaw ai lam ni mung n bung ai ngu, ndai zawn re anhte nga ginra ni, aten ni, mung masa, sut masa, anhte htunghking ni hta hkan nna, ginra masa gaw galoi mung galai shai taw nga ai. Ndai zawn re, galai shai taw nga ai ginra masa hta hkan nna, anhte ngang grin ai makam masham gaw, anhte a sak hkrung lam hta lachyum rawng ai, manu dan ai makam masham rai nga hkra gaw, anhte galai shai taw nga ai ginra masa hte shachyaw nna, galoi mung anhte na matu lachyum pru ai makam masham byin hkra shakut ra ai, ngu hpe daw masum hku nna bai matut htawn tsun mat wa na nngai. Ndai makam masham hpe anhte ginra masa hta e shachyaw nna, anhte sak hkrung lam hta e lachyum rawng ai makam masham shabyin shatai ra ai ngu gaw, ya dai ni sha anhte tsun taw n re. Ya mi yet anhte hti mat wa ai Chyum laika ka ai aten ni hkan e mung, moi kaw nna ndai lam hpe Chyum laika hta mung law law lang mu ga, dai kaw na dai ni anhte ndai yu n-gun la na matu gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 20 kaw na 25 hpe mahta nna hkyen lajang da ai lam re i. Ndai kaw gaw, ga shadawn shanhte matu makam masham hpe yu ga nga jang, ndai makam masham gaw n galai shai ai, i, dai Karai Kasang Yehowa hpe sha kamsham nga na matu tsun taw nga, dai Karai Kasang hpe sha hkungga lara, manoi manat nga na matu tsun ai i, na a myit masin mahkra hte, na a kraw lawang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, nang tsawra lu na ndai, nga dai ni mung ya ndai Tara Jahprang laika daw kaba 6 a lahta maga de hti yang, anhte dai ni hpe mu na, Karai Kasang hpe sha kamsham na matu tsun ai i, rai timung, shai wa ai lam gaw hpa baw ta nga, shanhte ginra masa rai nga, English hku tsun ga nga jang, context, shai wa ai, dai shai wa ai lam gaw hpa baw ta nga jang, moi de shanhte Egutu mung kaw mayam tai lai wa sai. Ya gaw nam mali kaw shaning 40 ting shanhte ni kayin hkawm ai, one or two generations gaw dai kaw e na mat wa sai i. Moi de shanhte ni mayam tai kaw na Karai Kasang gaw shanhte hpe shalawt la sai. I, nawng hkyeng hka panglai hku rap sai, mana muk ni nam mali kaw jaw sai, nlung kaw na hka pru ai hku na shanhte hpe bau sai, lam amyu myu hku na shanhte hpe shalawt wa sai. Ya gaw shanhte ni gaw nga chyu hte lagat jahku lui ai mungdan de shang wa na sha rai sai. Dai aten hta shanhte hpe Mawshe shadum jahprang ai lam hte yu ga nga jang gaw, ndai shanhte na ginra masa nnan galai shai wa ai shaloi e, lai wa sai aten na hta loi li loi li sharai nna, jahkum shasup nna, shanhte makam masham hte shanhte ginra masa hpe shachyaw mat wa ra ai ngu hpe, ndai Tara Jahprang laika ting hpe anhte ni hkrawk dat yu yang, dai hku bai mu lu na re. Ga shadawn langai mi nga jang, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 5 daw kaji 6 kaw na 21 hpe hti yang, shi gaw ndai laban shani, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na matu tsun taw nga ai lam rai nga. Mi lai wa sai aten hta pru mat wa ai laika hta ka da ai hku nga jang, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na ngu gaw, hpa majaw laban nhtoi hpe shachyoi shapra na nga jang, Karai Kasang mung mungkan ga hpe hpan ai, nhtoi 6 ya hte hpan ai, nhtoi 6 ya hpan ngut ai hpang, 7 ya hta Karai Kasang gaw hkring sa ai, ban sa ai. Dai majaw, shinggyim masha ni yawng hkra mung, shinggyim masha ni hte bungli galaw ai dusat yam nga ni yawng hkra mung, ban sa ra ai, ngu dai gaw, pru mat wa ai laika hta ka da ai lam rai sai. Rai timung, ya shanhte ni Egutu mung na bai pru mat wa na, ndai 50 hte lagat 9 lu ai mungdan de shang wa na shaloi gaw, shanhte hpe Mawshe bai kahtap shadum ai hpa baw ta nga jang, mi yet tsun ai Karai Kasang nhtoi 6 ya hpan nna 7 ya hta hkring sa ai, re ai, dai mung jaw ai, dai a majaw mung, laban nhtoi hpe shachyoi shapra ra ai, ngut ai hpang, langai mi naw bai shi kahtap tsun ai gaw, moi lai wa sai aten, nanhte ni Egutu mung kaw e mayam tai lai wa sai, dai mayam tai lai wa kaw na Karai Kasang shalawt da ai dai chyeju hpe ma, hkye hkrang la ai chyeju dai hpe ma, nanhte myit dum na matu re, nga na, shanhte na ginra masa nnan de shang wa ai shaloi, ndai lam hpe mung shanhte hpe jahkum shatsup dat ai hpe, mahkri shawn ya dat ai hpe mu lu ai. Ga shadawn lahkawng hku na bai tsun ga nga jang, ndai Tara Jahprang laika daw kaba 15 daw kaji 12 kaw na 18 hpe yu shaloi, ndai mayam ni hpe shalawt dat ai lam hpe tsun taw nga. Mi shawng e tsun lai wa ai, pru mat wa ai laika hta tsun ga ai gaw hpa baw ta nga, mayam ni hpe da, 6 ning shangun sha na 7 ning ngu hta shalawt dat ra ai da. Ya Tara Jahprang laika de bai du wa shaloi gaw, hpa baw tsun ai ta nga jang, nanhte mayam ni hpe 6 ning shangun sha nna, 7 ning hta shalawt dat ai shaloi, lata kaman n mai shalawt dat ai da. Shanhte arang galaw sha na matu, shanhte a matu, sagu ni, mam ni, tsabyi ni zawn re, arang ni jaw dat ra ai, nga na, dai hpe bai tsun dat ai. Dai majaw, ndai lam hpe hpa baw tsun taw nga ai ta nga jang, anhte ginra masa gaw galoi mung shai wa na re. Ndai shai wa ai lam ni nga ai rai timung, anhte makam masham gaw ndai ginra masa hte shachyaw nna, lachyum rawng ai, anhte sak hkrung lam hta lachyum rawng ai makam masham rai nga na matu anhte shakut ra ai, ngu hpe lam tsun ai re ai. Anhte matu lachyum n rawng ai makam masham gaw jasi. Dai zawn re, makam masham jasi hta anhte hpa majaw ma n nawku taw nga ai. Dai majaw hkrung nga ai, lachyum rawng ai makam masham hta anhte nawku daw jau nga lu na matu gaw, hpang jahtum ginchyum hku nna, hpungdim hku nna tsun mayu gaw, anhte a ginra masa ni hta anhte makam masham hpe e shachyaw nna, anhte sak hkrung lam hta lachyum pru ai, makam masham ngang grin ai, makam masham lu la hkra shakut ga, ngu yawng hpe n-gun jaw let hpungdim nngai. Chyeju kaba sai.